Tæ hadien wa da yoh i result tæ, ka nongkong tæ wa sñiawkmen hi tæ, tæ ma waroh le. Sñiawkmen hi tæ wa ar tæ man grateful i ya kitu kiwa da yarap i mo. La ki nonghikai ki bei ki pa, tæ ne ki paralok parajor kiwa da yajan nga. Tæ kamtu ma dep exam, lai o lyngba ki bookshelf wa. Chem o wa ni score da sdang i ka ro 971. Tæ uni 21, man ko le Golden Jubilee yong ni score. Tæ katæ sa man ko wa sñiawkmen ha. Tæ kamtu kam na man snem 2020 kamtu tæ ym em hi u kreh kot, kat wa pu em sdang score tæ sdang sorkar wai ki score kamtu dei sngi put tæ lei tu ka la pait o tang sdang ho kreh kot dei hap tæ lo February. Tæ bun sien jaw kamtu ma man da ong kreh kot. Tæ nang kwah cho jied ki ye tæ lo January tæ sdang cho u booh planning kamtu ma. Ha katæ ka sngi katæ subject tæ. Poi ha katæ ka sngi tæ khreh wa da subject tæ boi awri de u jied tæ kano subject khreh. Tæ le bnai khlem day off tæ kam tæ kreh kala. Ka ki aim ki em? Kamtu chi business management. Business management. Nyngkong ne ki bei pa hi kiwa da e nga ka por kreh kot wa em kam ma tæ por pynlai nga score. Kiwa waroh da pynbiang bam ha yung nga. Tæ em ar ngut ki nonghikai kiwa da chong ni snem. Tæ la katu hikai ki tæ em yoh kam ni tæ. Wa ar ski certificate ka ar ngut kiwa chong da sñiaw. Kwah em ki tæ satisfaction wa ki tæ yar kiwa sñiaw suk i. Sñiaw dap da ka jingsñiawkmen ko khro, wym em poi pyrkhat o. Expect tæ expect hi o yoh u cha ki top 20 hi neibhah wa pait i ka jingman jinglong yong o tæ man yoh poi thong hi o tangwa ym em de expect wa rai poi ka kyrdan ko khmat. Tæ manda pait result le man check nyngkong tæ mut ki top hi 20. Tæ mut ka jingkwah yong nga ka ong jan boi kat ka top 20 tæ boi tæ poi bok khon kam em poi pyrkhat u poi du ban kyrdan tæ. Sñiawkmen lo wa wanrah burom ya ka yung ka sem kam jooh le ya kani ka score yong i. Kam wa toh ka sien wa nyngkong wa yoh i ya kani ka top 20, tæ yoh i le chakhmat, tæ sñiaw ngooh wa wanrah u ya burom yong ka skur ya ka chnong ka thaw hi. Neibhah la du wa sdang ya kani ka skur yong i. Ynne u snem 1971. Tæ ym pu jooh yoh i kai kani ka burom. Tæ katno dap i di sñiawkmen nga ha kawa nyngkong hi mut sñiaw pynkhyrngit, wym poi pyrkhat. Tip ba iwa toh u khynnah u wa chakhmat hi, tangwa ym em u poi pyrkhat i. Hynrei katno dap i da ka jingsñiawkmen ko khro, ko wa u wan tei bok da wanrah u ya i ya kani ka burom. Ymtoh du kat ya ka yung ka sem ka yong o, hynrei ya ka skur ka yong i, bad ya ka chnong ka thaw i waroh kawi. Tæ hadien kamtu wa da e lad ki u lai skur i chiteiñ, da jooh chim class i ya kini ki khynnah. Tæ pynkyrpad i leh ya ki u pynkhreh ha kini, ha ya ki notes, kat ym pu yoh u lai skur, mut i da send lypa i ya ki notes yong ki. Ym pu em chim i online class, nang ha paper yong o. Tæ ki notes da send i, tæ mut mar i e lad ka sorkar kamtu u lai skur i, tæ hem i ki kamtu alternate day, wei class 9 wa ki class 10. Tæ hei tæ mut da pynchlur i ya ki, da kyrpad i ya kiwa lada man ka pyrthai kamni leh ham dooh jingkyrmen. Wa ham hei chim ka kabu u ong na ka da man ka pyrthai kamni, tæ mut u pynlait lut ki i ne. Mut khlem da pynkhreh, hap pynkhreh hi, hap khreh hi phi, khnang wow yoh phi ya ka result wa bha. Kam la du chong class, ong ba tæ jia da man kani ka khlam, tæ ym yoh re de wa chem u nong. Tæ wa yoh ka jingyapher yong o na ku tu ban ki khynnah, tæ mut hawa em kini ki competition, kiwa lai ki, tæ mut o mut man frank u so lai chem bynta. To, ka jingwanrah u wan tei bok ya kani ka burom yong ka skur ka yong i, wat poi wa kani ka second position yong ka top 20 mo. To man ko kam ka nuksa, ko ka i kam ki nonghikai, lane kam ki nongpynlai yong ka skur, wa u pynyoh nuksa i ya ki wi tu wan ki khynnah, wa bud ki ya ka nuksa ka yong o, wa u khnang wa u yoh ya ka burom. Ymtoh ka burom du kat ya i, hynrei kamjooh ka nyngkong toh ka yong ki hi.